galkap lam a panpih na om phial uh a, mipi galkap lam a panpih a omte zong i kigin ding a kisam thu khat in ah bang hiam cih leh kum 5 sung pen khangnote khut sungah bangmah hong lut zo nai lo ding. Mailam hong lut ding maw, lut lo ding maw thei keng. Ahi hang tua kum 5 sung teng pen hong lut ding baih nawn lo cih pen mipite in tel ding in ah, tua hong pai ding kum 5 sung bangci nuntak ding, mipite ei le ei zong kikhual kawm in ah i kalsuan to theih ding pen nakpi takin ah thupi ta ding hi cih pen mipite tungah kei muhna hong hawmsawn in ah hong vaikhak nuam hi. Leitung buppi a a om Zomi a kuamah khempeuh Lemsak Lalbai KJ YouTube channel panin a thakin ah hong muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop ding video le i ngaih ding thu ahih leh hih lai-a i muh i sanggampa i thugenna hi in ah, amah i thugenna bulpi ahih leh tulaitak PDF Zoland te tung panin ah mipi in ah bang lametna nei lai ding i hiam cih thulu tawh thu hong gen ding hi in ah, amah i thugennate ngai to pah ni. I Kawlgam pen, i Zogam pen i ut zong i ut kei zongin ah kum 5 khawng bang pen hoih le a sia a pian ding i ngak kul lai ding dinmun ah ding in ah mu ta ing. In ah hih lehdona pen kum 5 khawng bek sawt ding hi, kum 6 sawt ding hi i ci to hi mah phial leh tu in ah a tawm pen kum 10 sawt ding in ah kingaihsun to thei dinmun ah ding ta hi. In ah mipite tu zawh kum 5 sung teng gamdaih taktak, a hoih le a hoih, a siat le siat cih pen tu zawh kum 5 khit teh bek hong kilang pan ding hi. Tua ma pen hong kilang zo lo ding in ah, lamen in ah ci ding hi, ahih kei leh tua ding in ah i nuntak ziate i kiginkholh ding pen nakpi takin ah thupi kha ding in ah ka lamen hi. Kawlgam hong kisiat tung ci ding maw, lungphona hong kineih tung, ahih kei leh thuneihna galkapte in a lak tung in ah khangnote mipite in ah bang ngaihsun hiam cih leh lungphona nei leng hih pen mipi tungah ukna pen hong pia kik ding uh hi ci lametna tawh lungphona hong nei uh hi. Tua khit tak ciangin ah gamdangte pen lungphona bek tawh a lem lo zong om ahih manin ah CDM lut le lem ding hi, CDM lut le zum teng khempeuh kikhak ding ahih manin ah kumpi i nasepna teng khempeuh kikhak le kumpi pen hong run zo kei leh, mare, hong masuan zo kei leh tua pen mipi sungah ukna hong tung kik ding hi ci-in ah tha kipia in ah tua tawh kingamta to. Ahi zongin ah lungphona le CDM lutna tawh na hong sep zawh tak ciangin ah thaugui thautang tawh do kik kul ding hi. Amau in zong lungphona a neite pen a hamsa lam mare, thaugui thautang mah tawh hong susia ahih manin ah tua tawh i langpan kul ding hi ci-in ah tua bangin ah ma hong pang to. Ahi a, tua hun sungin ah khangno pawlkhat kiangah ahi zong, nu le pa pawlkhat kiangah ka gen ngei om in ah, tua in ah bang hiam cih leh na lamet bang un ah, ahih kei leh i lamet bangin ah kha 6 sung, kum 1 sung cih bangin ah hih pen zawhzawh ding hi lo hi. Eite in ah gam khat i galkap i cih pen neu muh kha lua hi hang. Tua gam khat i galkap cih tektek ah Kawlgam pen galkapte in amau khut sungah om ding ci a, tuma kum 60, kum 100 pek pan a a gel tohsa uh, tua bangin a kilamto sitset gam hi. Mi gamte bangzah in ah sum le pai nei kei kha mah inteh, siamna pilna nei kei kha mah inteh, ahi zongin ah hih Kawlgam pen amau khut sungah om dingin ah tuma kum 60, kum 100 lai pek panin ah a gelsa uh ahih manin, tua a kigingsa te pen en kha 6 sung, kum 1 sungin ah zo zo lo ding hi hang. Pilvang in ah i om kul ding hi ci-in ah ka na genna tampi tak a om hi. Hi mah ta phial leh khangno teng lawp in ah ma hong pang uh in ah kum 1, kum 2 sung a zo ding bangin ah thu hong gen to hi. A khit takteh kum 5 sungin a zo ding bang gen in ah, kum 1 hong khan leuleu kum 6 sungin a zo ding bang hong gen uh hi. Gal a kidona uh ah amau mun ciat ah a zawhna mun uh om kiukiu hi mah ta se leh, Kawlgam bup kikhel zo liang ding, Kawlgam bup a bulpi a zung a long zo liang dingin ah gualzawhna nei thei lo ahih manin, tuni dong ciangin ah gam khat bup, mare, bangci ding a state khat bup suaktatna a ngah khat zong om nai lo hi. Kawlgam sung i et tak ciangin ah a ngah dektak pen Yakhainte hi in ah, ahi zongin amau zong khuapi nih bang cian lai hi. La zo tuan nai lo hi. Tua khit takteh a hat mahmah in a kigen Kachinte, tuate zong la zo tuan nai lo hi. Shante la zo tuan lo hi. Chinte la zo tuan lo hi hang. I et tak ciangin ah khuapi li le nga, mate, ei state khat sung panin ah khuapi li le nga ta bang pen i khut sungah koih zo in ah a la zo om hi phial mah ta se leng, state khat bup suahtak liang dingin ah a gamta zo pen tua kumpi galkap a lehdote sung panin ah khat zong om nai lo ahihna pen i ut zong i ut kei zong a nial theih hi lo. I san ding a kul thu ahi hi. Ei mun tek ah zong zo zo nai lo ahih manin ah, ei mun tek ahi lo hih Kawl galkapte kiphual napi, Kawlgam laizang teng i va lak ding pen baih het lo ding hi. Zomite in Zomi omna khua zong la khin zo nai lo. Tua sungah zong thuneihna nei khin zo nai lo. Yakhainte in zong amau Yakhai mite omna, mipite tenna khuapi zong la khin zo nai lo. Kachinte in zong la khin zo nai lo. Shante in zong la khin zo nai lo. I hih leh hih Kawlgam laizanga om ei mite i om lohna, tua Kawlte bek i kiphualna, Kawl galkapte i innkuanpihte tamzaw i kiphualnate i lak ding pen baih het lo ding cih pen nakpi takin ah kimu thei. Tu-in ah tua kum 5 sungin ah Kawlgam galkapte pen galvai bekah na sem hi-in ah, sang zong hoihtak kihong thei lo, zatote zong hoihtak kihong lo, mate, zum tuamtuamte hoihtak na kihong thei lo, kikhak zel, kihong zel, thukhenna zumte na tawm zong kihong lo in ah, kum 5 sung Kawlgam pen hi ziazua in ah i om sung na tawm in ah zong khangnote in ah zo zo lo i hih leh, tu-in ah Kawl galkapte in ah amau galkap lam bek tha a dim banah, tua bek dim het lo in ah Kawlgam sungah zum kong nate tampi tak a kihon kik theih nadingin ah ma hong la uh. Zatote in kihong kik ding, sangte in kihong kik ta. Thukhenna zumte in kihong kik in ah, zum tuamtuamte in kihong kik to dingin ah ma hong la uh hi ta. Tuate pen tun tu kum 5 sungah na hong sem to ding uh. Tuate hong hong thei peuhmah leh pen na lamdang, mate, Mangte pau leh miracle hong piang liang ahih kei leh, hih Kawlgam galkapte pen khangno thautawite in ah zawh ding baih nawn dek lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Kawlgam sung mahmah panin ah amau i kumpi system pen, amau kumpi kalsuan zia pen kip mahmah ta hi. Galkap lamah zong kip in ah, mipi tawh kizopna lamah zong kip dingin ah tun zum kong mang kong teng khempeuh kihong hi ta. Ahih manin ah khatna ah tua hangin ah mipite lam panin thautawite in ah a zawh ding baih nawn lo hi. A nihna ah i theihsa om mah bangin ah gamdangte in ah i Kawlgam buaina hong buaipih man lo hi. US te in hong buaipih man lo, tun amau mahmah in gal a nei, Iran a do. Ei cih thadah Ukraine te zong a buaipih zo lo hi ven maw, USA te in a deih banga. Ei a pen amau a metna ding uh khat zong om lo, ei ciang uh hong buaipih ven lo. Gamdangte in ah, democracy ngamte in ah ei gam pen hong buaipih lo. Ahi zongin ah tua panin ah hong buaipih sunsun gam khat le nih om in ah, tua lai-ah kuate, Sente le India te Kawlgam ah hong buai uh hi. India pen khadawm lai hong buai dan. Ahi hang a Sen pen hong buai dan pen bang hong buai hiam cih leh i theihsa mah bang Kawlgam galkapte lamah hong buai in ah, tua lamah hong panpih zaw ahih manin Kawlgam ah thukhennate khawng ahi zongin ah, a pua panin ah, gam pualam panin ah bangci ding a phulna om het lo, amau suakta mahmah ta ahihna uh kimu ahih manin Kawlgam pen mipi galkapte hangin ah a siat le sia piang ding, a hoih le a hoih piang ding cih thu pen tua hong pai lai ding kum 5 sung kei bang lamen lo mah hi. Bangbang hi mah ta phial leh Kawl galkapte in pen tua hong pai ding kum 5 sung pen thuneihna hong nei to suak in ah Kawlgam pen hong makai to suak kha lel ding hi. Tua ahih manin ah mipi mipite pen galkap lam a panpih na om phial uh a, mipi galkap lam a panpih a omte zong i kigin ding a kisam thu khat in ah bang hiam cih leh kum 5 sung pen khangnote khut sungah bangmah hong lut zo nai lo ding. Mailam hong lut ding maw, lut lo ding maw thei keng. Ahi hang tua kum 5 sung teng pen hong lut ding baih nawn lo cih pen mipite in tel ding in ah, tua hong pai ding kum 5 sung bangci nuntak ding, mipite ei le ei zong kikhual kawm in ah i kalsuan to theih ding pen nakpi takin ah thupi ta ding hi cih pen mipite tungah kei muhna hong hawmsawn in ah hong vaikhak nuam hi. In ah hih muhna pen kibang het lo ding hi hang, khat le khat nang i muhna zong a tuam hi kha ding hi. I mah ta phial leh upna tawh i lamet a om mah bangin ah tua a piang mate, ahi thei thu, a piang thu tungah zong lungngaina tawh tung tawh i kalsuan ding thupi hi. Na tawh i kalsuan mah bangin tua a piang tungah zong i kalsuan theih ding thupi hi. Tua a piang tungah, a piangna thute tungah kalsuan siam in ah upna tawh ma i lak ding pen a thupi ahi hi. I upnate, i lametnate pen a khahsuah mang ding a, taisan mang ding zong i masa tuan kei. I mah ta phial leh na upna hangin ah tua na dinmun a mangngilh liang a, tua i dinmun mangngilh liang a i om le pen tua zong a mailam ah ei a ding a hoih lo zong piang thei ding ahih manin ah mipite tua hong pai ding kum 5 sungah i gam hoih cip ding, sia cip ding cihte lungngai lo zaw in ah i gam pen Kawl galkapte ukna sungah kum 5 sung pai lai ding ahih manin ah tua kum 5 sung bangci nungtak ding ka hiam? Tua kum 5 khit ciangin ah bangci in ah kalsuan ding cih pen tua kipanin ah geelna ginnate nei kawlsa a i gamtat ding pen nakpi takin ah kisam ding hi cih a kipulak hi hang. In ah muhna sandante kibang lote khat le khat kitelsiam ding hi hang. Lungdam. Ok. Hih teng hi ziau in ah, hih lai hong gen mah bangin ah tu in ah Min Aung Hlaing pen kum piang hi ta, kum 5 sung maw, a tawm pen kum 5 sung tettan a nei hi photphot in ah, tua sung tengah thau tawh kipawlnate in tawlai nasemte in ci ni, PDF Zoland cihte kipan ei Zogam i Khamtung gam ah, a tuamtuam state tuamtuam ah thau tawite in ah hong zawh kei a leh tawlai i cih pen kum 10 hong sawt hi ta maw. Tua kum 5 tettan hong bei leh a kum kik ah kiteelna hong om kik ding in ah, Min Aung Hlaing lamte mah ci ni, hih galkap kumpi lamte mah in ah kumpi hong ngah to lai le pen i thau tawite in hong zawh kei vua leh Kawlgam pen a cici di, a cici, a cici di maw. Hi in ah ngaihsut di tampi tak om cih pen hih i sanggam pang thugenna tungtawn in ah kei bang phawk thak ing in ah, no zong na muhna uh zong tampi tak om kha di ahih manin ah, no i muhna tek zong hong kumsuk un ci hong gen nuam ing in ah, tuni video hih lai ah khawlbawl phot ni in ah, mailam hun ah video thak tawh kimu to lai ni. A tawp dong nong etsak manin ah lungdam mahmah hi.